Embaixadór Áustria ba Timor-Leste hasoru malu ho Prezidente CCI-TL hodi diskute kona-ba investimentu iha Timor-Leste. Embaixadór Áustria ba Timor-Leste, sesta ne'e, hasoru malu ho Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, hodi diskute kona-ba kooperasaun no investimentu iha setór saúde no seluk tan, hodi kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia iha Timor-Leste. Hafoin enkontru, Embaixadór Áustria ba Timor-Leste, Thomas Lloyd hatete, sei estabelese kooperasaun entre emprezáriu Áustria ho emprezáriu timoroan, hodi investe iha setór oin-oin iha nasaun ne'e. Your president and the president of the Chamber of Commerce for this meeting and for also bringing his experts, Madam Vice President and Madam Vice President. We from the embassy in Jakarta have spent a few days here in Timor-Leste, as we do every couple of months. We had very fruitful exchanges on how we could organize cooperation between the Austrian companies which are already doing business in the region and in Indonesia, and private companies here in Timor-Leste. We have some dozens of companies which operate in the region in various sectors, for example, the health sector, for example, the sector of environmental technologies and also energy. But I think before we come to a concrete cooperation between Austrian companies and Timorese companies, we have to build a fundament. And there is a very valuable proposal by you, Mr. President, that there should be a memorandum of understanding as a fundament be agreed upon and be negotiated between the two chambers of commerce, the Austrian Chamber of Commerce and your chamber. And I think upon this fundament of memorandum of understanding, we can then build and work on a very concrete cooperation between Austrian companies and Timorese companies. So I think we are looking towards the future in a very positive way. And in a few months' time, when we plan our next visit, we will follow this up and discuss. Tuir Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, Timor-Leste presiza iha relasaun forte ho Áustria atu atrai investimentu hodi dezenvolve ekonomia iha Timor-Leste. Tanba karik loke kooperasaun setór privadu husi Áustria, bele mós hetan parseria ho setór privadu timorense, atu loke mós setór privadu Áustria sira, sira bá halo investimentu iha mundu, iha rai barak, iha Indonézia mós, sira hakarak mós atu lori investidór sira husi Áustria ne'e mai Timor-Leste. Entaun, ema loke komunikasaun, nessa primeira vizita, ita sujere katak Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste bele memorandu entendimentu ho Kámara Komérsiu Indústria Áustria nian, atu nune'e ita bele kanaliza investidór sira husi Áustria mai ne'e, bele hasoru malu emprezáriu sira-ne'e, atu loke komunikasaun, bele mosu parseria ruma ba investimentu iha área ruma. Prontu, ita hatene ona, sira bá liu investimentu área saúde, hanesan ospitál, klínika sira, no mós enerjia. Ita haree mós ne'e, timoroan balu mós book an iha área saúde, ita haree to'o hanesan mak bele tau sira em kontaktu, reforsa investimentu iha área saúde iha Timor-Leste, no mós investimentu iha área sira seluk. Ne'ebé ita agradese tebes señór embaixadór, mezmu ke nia ho ajenda ne'ebé apertada loos, loron hira ne'e, aban tenke fila fali ba Jakarta, maibé hakarak fó tempu atu mai vizita Kámara Komérsiu, koñese liu Kámara Komérsiu, ohin ita mós introdús Kámara Komérsiu nia papél iha Timor-Leste, saida mak halo, saida mak atu halo, i embaixadór entende di'ak, i hanoin katak presiza duni iha relasaun forte ida entre Áustria ho Timor-Leste, i liu atu atrai investimentu, dezenvolve ekonomia Timor-Leste. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ho Embaixadór Áustria sei selebra memorandu de entendimentu atu bele dada investidór husi Áustria mai hasoru malu ho emprezáriu timoroan sira hodi halo parseria no hamosu investimentu iha área oin-oin. Dilma Suzeti, Simão Ximenes, GMN.